Silsilah marga Si Raja Hasibuan. Dalam silsilah masyarakat suku Batak dalam struktur Tarombo, bahwa Si Raja Hasibuan adalah keturunan dari Si Raja Sobu. Si Raja Sobu yang hidup pada abad 15 atau sekitar tahun 1455 adalah keturunan kelima dari Si Raja Batak. Ayahnya bernama Tuan Sorba di Banua yang memiliki dua orang istri. Yang pertama bernama Nai Anting Malela dan memiliki anak 5 orang, dan istrinya yang kedua bernama Si Baru Basopahit, putri Mojopahit, putri Raja Majapahit, adik kandung dari Raden Wijaya, dan memiliki anak 3 orang. Si Raja Sobu memiliki 2 orang anak putra yang bernama Raja Tinandang atau lebih dikenal dengan bernama Toga Sitompul, dan Si Raja Hasibuan. Di masa kecilnya, Toga Sitompul dan Si Raja Hasibuan tinggal bersama orang tuanya di desa Lobugalagala yang terletak di kaki Gunung Dolok Tolong, Kabupaten Toba Samosir saat ini. Dan setelah beranjak dewasa, Si Raja Hasibuan pergi merantau ke desa Sigaol, Uluan dan menetap di sana yang pada akhirnya menjadi Bonapa Sogit Marga Hasibuan. Dan ia pun mengalap Boruni Raja Boru Simatupang dari Muara. Si Raja Hasibuan memiliki 5 anak putra dan 5 boru putri. Anak pertama bernama Raja Marjalo dan tinggal di Sigaol, Uluan dan tetap memakai marga Hasibuan. Namun setelah berumah tangga, Raja Marjalo membuat atau membuka perkampungan baru yang bernama Hariara Marjalo di Lumban Bao Sigaol saat ini. Hariara, pohon ara, Marjalo, namanya, dan membuat pertanda dengan menanam pohon Hariara ara, yang sampai saat ini masih berdiri kokoh. Dan di sampingnya telah dibangun monumen Si Raja Hasibuan yang sudah diresmikan pada tahun 2002 lalu. Anak kedua adalah bernama Guru Mangaloksa. Pergi merantau ke daerah Silindung dan menetap di sana di kampung Marsait Bosi dan menikah dengan Marga Boru, putri Pasaribu. Keturunan Guru Mangaloksa telah memakai nama marga baru yaitu Marga Huta Galung, Marga Huta Barat, Huta Toruan dan Marga Panggabean. Kemudian keturunan Marga Huta Toruan menjadi Marga Huta Pea dan Marga Lumban Tobing. Sementara keturunan Marga Panggabean ada yang memakai marga Simorangkir, dan keturunan dari Guru Mangaloksa ini dikemudikan hari dikenal dengan sebutan COPATPUSORAN. Menurut cerita, bahwa sebahagian keturunan Guru Mangaloksa yang merantau ke Tapanuli Selatan Sipirok tetap memaki marga Hasibuan. Begitu juga dengan marga Hasibuan dan marga Lumban Tobing yang bermukim di Lagu Boti. Anak ketiga dari Si Raja Hasibuan adalah Guru Hinobaan. Pergi merantau ke Barus Shibolga atau Asahan, tetap memakai marga Hasibuan. Anak keempat adalah bernama Guru Maniti dan ini dikabarkan pergi merantau ke daerah Aceh, Nangro Aceh Darussalam saat ini. Kemungkinan keturunan inilah yang mengaku Batak Sampulu Pitu 17 yang bermukim di Kabupaten Alas saat ini. Dan hingga saat ini Parsadaan Pomparan Ni Raja Hasibuan dimanapun berada masih menanti kembalinya keturunan anak yang hilang ini. Anak kelima adalah Guru Marjalang. Pergi merantau ke Padang Bolak, Sibuhuan Tapanuli Selatan, tetap memakai marga Hasibuan. Sedangkan kelima boru, putri Si Raja Hasibuan adalah bernama Si Boru Turasi Marhamulion, Marhuta, kawin dengan marga Si Torus Pein di Lumban Lobu. Si Boru Tumandi Marhamulion, Marhuta, kawin ke marga Panjaitan di Sitorang. Si Baru Tari Parlaut Marhamulion, Marhuta, kawin dengan marga Si Majuntak di Sitandohan Balige. Si Boru Sande Balige ke marga Siahaan di Hinalang Balige, dan Si Boru Patas Nauli ke marga Si Ringo-Ringo di Muara. Dan ketika diadakan perayaan monumen Si Raja Hasibuan di Lumban Bao Hariara Marjalo tahun 2002 lalu, semua perwakilan dari Si Raja Hasibuan dan Boru hadir bersama rombongan masing-masing.
kecuali keturunan dari Guru Maniti yang tidak hadir. Hingga saat ini, hukum dan tatanan adat tidak memperbolehkan marga Hasibuan untuk menikah dengan keturunan Guru Mangaloksa. Walaupun berlainan marga gitu juga sebaliknya, tetapi anehnya sesama keturunan Guru Mangaloksa yang berbeda marga boleh dijadikan suami atau istri. Paling anehnya lagi, marga Hasibuan disebut tidak memiliki pogu, empedu. Katanya, Hasibuan Nasomar Peguon, Hasibuan yang tidak punya empedu ini. Rupanya waktu mudanya si Raja Hasibuan sering lari pagi bersama kuda kesayangannya. Sehingga para tetangga secara iseng memberi julukan, Nasongon Hodamidu Hodang Ololoja, rupanya kamu seperti kudamu, tidak mau letih, katanya. Atau apakah memang kuda tidak memiliki empedu? Atau barangkali si Raja Hasibuan dulunya adalah pekerja keras sehingga para adiknya semua berhasil mendapat gelar guru. Sejarah adalah suatu kisah masa lalu yang kemungkinan besar sulit diyakini dan dipercaya, bahwa sesuatu yang diceritakan itu benar adanya. Namun alangkah baiknya kita sebagai generasi penerus sejarah meyakini dengan harapan dapat meluruskan suatu sejarah itu untuk sama-sama memahami demi kemajuan bersama. Agar generasi yang akan datang sebagai generasi penerus dengan nilai positif untuk mengetahui asal-usul leluhurnya marga, misalnya marga Hasibuan. Demikianlah sejarah singkat silsilah Hasibuan ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like and subscribe.